Enom D3 Bio. Wow, right? D3 Bio! D3 Bio! D3 Bio! Ako si Lito, isa ka mason na diagnose nga may balatian sa atay. Nabatian ko kaging testingan ang D3 Bio. Nagbalik na sa normal ang atay ko. Salamat sa D3 Bio. D3 Bio! Ang D3 Bio yung may VCO. Ang VCO yung may D3. Mga butika. D3 Bio. Health News. D3 Bio. D3 Bio. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Sa isang pangarap, unti-unting natutupad. Kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isulayin nais marating sa bawat busis na maririnig. Pag-asa at tuwa ayong mababati. Ating namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody say smile. Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Balit na drama, musika at kasiyahan, Walang kinakatakutan sa bawat laban. sama-samang isigaw. Sama-sama, buong mundo'y mapapawaw. Para sa kampyon na istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Let's go! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Kampyon na radyo! K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo.
Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Bandera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Ang oras sa K5 News FM Iloilo alas 7:07 oras ginadulong sa aton sang Mighty C ang ginpabaskog nga alkaline-based vitamin C bakla nyo sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Isa ka malipayon nga aga Pilipinas, mayad-ayad nga adlaw Western Visayas. Welcome na diri sa aton sini nga pagpangalagad sa ireklamo mo sa K5. Sa subong nga adlaw pet sa 4 na kita sa bulan sa Agosto tuig 2024. Gina-welcome gid naton ang mga suki naton nga mga tagpalamati nga nagaupod sa aton via on air kag via Facebook page sang K5 News FM Iloilo. 88.7 kag subong man ginaupdan man kita sang ato sining nga mga relay stations K5 News FM or K3 FM Leganes 101.1, K3 FM Kalinog 100.1, K3 FM Miagao 105.1 kag K5 News FM Pasig City mga ka K5. Ginaupdan man kita sang ato sining nga mga K5 taxi patrollers kag subong man ang ato sining nga mga Western Visayas Transport Cooperative mga pao naton. Kag subong man ang ato sining nga mga case K5 Iloilo Solid Supporters. Maayong aga gid sa inyo sa ato sining nga mga suki nga mga tagpalamaton. Sa gihapon ako si K5 Ralph Dili Mosqueda. Ulap na kita ko tablas 8 subong aga sa pagpatpat sa pila ka mga talapang doon nga balita diri sa ato sining nga pagpangalagan. Manay-nayang ato siling nga panahon sa palibot. Kag syempre Domingo dapat simbagid ang aton sining nga mga suki nga mga taga palamati. Kag syempre Family Day subong. Kag sa mga lugar dira subong nga brownout ati ginakasubo naton. Kay may mga maintenance ang ato sining More Power Corporation na naman. Hindi ni malipat nga kada Domingo, hindi mo nga way brownout dire sa may syudad mo. Brownout gani ko isa way sila abiso. Ayan pa nang may abiso sila. Sige lang, sige. Sa ato sini nga mga palamati dire sa ato sini nga pagpangalagad. Sa mga nagalantaw sa aton live, i-share ang ato sini nga pagpangalagad para madamo malabot sa ato sini nga palatuntunan. Mga balantayan nga balita diri sa ato sining pagpangalagad ginadulong gid sa ato sang klinika DTX 500. Ang palaya leaves with desugated sugarcane extract ang gingamit diri mga ka-K5 para gid sa mga kauturan naton nga mataas sa mga blood sugar levels. Kag syempre ang mga kauturan naton nga ti delikado man tungod may mga alta presyon. Gamitin nyo sa klinika DTX 500, bakla nyo sa klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Ang ginreklamo nagligad nga dalan dira sa may barangay Tabukan, Mandurriao, Iloilo.
ang ginakayuna subong nga adlaw mga K5. So hibaloon nato na karon upod kay K5 Aaron Refugio. Kay ti nang liga ginabaha diri nga ato sining nga mga pumuluyo maayo gid kay nasolusyonan na ang problema nila dira. Kag hopefully wala na sang baha, wala na sang malutak nga dalan. Hindi ka pareho dito sa ginatag sa aton sa may barangay Pandan Dingle nga nagakaguba ang ila sini nga dalan kaluluoy mga estudyante. Kay nga aman lutako na guba pang dalan, nagasapatos kapag alin sa balay, igo ka makabot sa eskwelahan, ti kamuya ang kaluluoy mga ka-K5. So diri sa may Tabukan Mandurriao, nakita kay nalabyan nato nagligad nga maayo na ang sitwasyon dira mga ka-K5. So ibalaon tani dugay-dugay sa kay ka-K5 Aaron Refugio. Tungod sa niyog, may ara nga gintiro sa may Banwa Sanguton. Ibaloon naton ina dugay-dugay upod sa aton sining mga ka-K5 dira sa Maya Oton Municipal Police Station sa sining sitwasyon na dira. Kay based diri sa report naton nanguha ining mga kabataan sang niyog. Di pagkatapos panguha, nagreklamo ang naga-claim nga siya kuno ang tag-iya. Pagreklamo niya nga siyang tag-iya, nakita sang amay nga gid pangkigan ang iyang mga bata didto na. Kag kumuha sang armas ang ining sospetsado kag gintiro ang biktima mga ka-K5. Subong man dira sa may Banwa sang Tigbawan luthang man. Patay ang asawa nga 47 anyos sa gintiro sang bana nga 54 anyos sa may barangay Amirang Cabatuan, Iloilo. Ang rason, away mag-asawa. Tikon away mag-asawa, damo-damo ni sang klase sang away mag-asawa. Pwede nga nag-away sila tungod nga ti ang asawa may ara may ginakuno-kuno. Ang bana may ara man niya ginakuno-kuno. O, kon sa panimalay ti damo sang pwede awayan. Nga nagresulta sa pagpanglutahang mga ka-K5. Patpaton tani karon diri sa ato sining palatuntunan. Sa subong man na hibaloon taman karon laboton ta try ta laboton si Colonel Bayani Irazalan. Matapos nga gin-consider na siya as acting or as a provincial director, full-pledged na nga provincial director sang Iloilo Police Provincial Office. Nagligad ti do damo pa nga may ginpang pilian, syempre 3 months mo as OIC. After sang OIC iga designate na kag mga pili nga to sini governor. Ang napili niya si Colonel Bayani Irazalan. Pagatutukan suno sa kay Governor Defensor ang tanan nga forms sang illegal activities sa probinsya sang Iloilo. Si Colonel Bayani Irazalan, hindi siya taga diri sa aton, from Tarlac ini siya. So, congratulations kag ibaloon ta karon ang mga programa pagid nga igadugang sa ato sining Provincial Director Police Colonel Bayani Irazalan mga ka-K5. Diri sa ato sining pangalagad. Kag of course ang update karon sa sining Olympic upod sa kay K5 Nicole Tiprado. Ano gibalang specific nga gindagan nga gold medal ni Carlos Yulo? Si Carlos Yulo, siya ni mga ka-K5 ang ikadua nga nakakuha sang gold medal sa pungsod Pilipinas. Sa gymnastics naman ini siya. Ti nagligad nga Olympic nakuha ni Heidelin Diaz. Sa weightlifting mga ka-K5 ang historical nga gold medal. For how many years nga wala kita nakatilaw sang gold medal? Finally, nakuha ni Heidelin Diaz. Nagligad nga Tokyo Olympic. Subong, nakuha liwat ang isa ka gold medal. Pangaduwa na ni sa kasaysayan sang pungsod ni Carlos Yulo. Patpaton ini siya karon ni K5 Nick Tiprado. Diri sa aton sining pangalagad ang gold medal nga nakuha ni Carlos Yulo mga ka-K5. Ka-K5 Lawrence, check me ko nakatawag na dira sa imo. Diri sa ato sining pangalagad ang ato sining guest subong para sa sining
Mm. Para sa sining bag-o nga app nga ginlunsyar diri sa ato nagligad sa syudad sa nga Iloilo kay ti damo naman mga app diri para nga magkuha ka sang taxi, magkuha ka sang salakyan. Ara na nagatawag na. Para nga mas mahapos sa ato sining mga kauturan. May ara nga nagligad ginlunsyar nila diri sang July 27. Ining utol app mga ka-K5 nga isa ka Filipino gidya nga ride company or ride transport app nga mag-cater sa ato sini nga mga kauturan para nga mas mahapos ang ila sini nga pag-commute diri sa aton sa syudad sang Iloilo. Check ta kay sa pungsod Pilipinas gen develop ini siya ining utol o kon Unified Transport Operations League Corporation. So, diri sa aton sa Iloilo, may ari naman. So, lantawon ta kung paano kita makagamit sa sining app mga ka-K5. Diri nga ti ang utol nga ni para nga makahatag sang maayo nga serbisyo sa ato sining mga pasahero. Kag subong man mag-eksperyensya ang hapos-hapos nga patigayon sa inyo sining application. Leo kabidi kay Lawrence di ko sila makita diri sa ato sining screen. Ini siya ang utol app nga ni mga ka-K5 kung paano kita makakonect kag kuha sang serbisyo sa mahapos ka pamaagi. Kadto dito sa may Cebu, damo sa mga transport app na mga K5. Diri sa aton sa Iloilo hindi manigar, may ara na kita diri nga ginatawag nga Grab. So diri subong sumulod naman amo nga pakita nga maayo ang development sa aton sining syudad sa sini kiti damo na mga naga-invest mga K5. So ining Unified Transport app nga ni aprobado na ini siya sang Land Transportation Office mga ka-K5. Bangin kaupod naton dugay-dugay diri sa ato sini nga pagpangalagad si Attorney Orly Ocampo ang head sang Legal Department sang Unified Transport Operation League ukon utol aton hibaluon ang ila sini nga mga programa kag ang ila sini nga ginlunsyar diri nagligad sa may syudad sa nga Iloilo mga ka-K5. Naka-standby na sa linya ang aton sining spokesperson sang utol si Attorney Orly Ocampo. Attorney, magandang umaga po. Live tayo dito sa K5 News FM Iloilo or now sa si Sir Franco Peñaranda mga K5. Sir Franco, magandang umaga po gikan mula dito sa may syudad at probinsya ng Iloilo. Mr. Ralph Mosqueda, magandang umaga sa iyong tagapakinig at sa iyo din. Manugod kami sa utol na iyong naimbitahan sa iyong programa. Sir, Franco, sir. Una, ano po yung posisyon natin dito sa utol ito, sir? Ako si Attorney Orlando J. Ocampo. Ako ang head ng Legal Department ng utol. Ito ay short for Unified Transport Operations League. Okay. Attorney, paano pwede po natin discuss in brief itong utol, sir? Mabuti naman at nabigyan mo kami ng pagkakataon na may paliwanag kung ano itong utol. Ang utol ay acronym nga, no? Sabi ko kanina, na Unified Transport Operations League. Ang utol ay isang transport network company or TNC, kung para maintindihan ng lahat. Ang isang TNC ay isang ride-hailing app. At bilang isang ride-hailing app, ito ay nagpo-provide ng pre-arranged transportation service gumagamit ng online app para ma-connect ang pasahero sa mga TNVS o Transport Network Vehicle Service Operators drivers for a compensation. Bali yung gagawin, sir, magda-download sila ng app para nga hindi mahirap sa mga taga dito sa Iloilo na mag-connect, sir, sa transport communications? Tama yan, Mr. Mosqueda. Magda-download sila sa mga App Store. Kung sa Apple, meron tayong App Store. Kung sa Android naman, ito yung Google App Store. I-download ng mga pasahero natin. At ang may da-download nila na app ng utol, ito ang magko-connect ngayon sa makakapag-connect sila sa app ng utol at ang utol naman ang magko-connect sa kanila sa mga
drivers or operators na tinatawag nating TNVS. Okay. Dito sa siyudad ng Iloilo, sir, sa pagkakaalam ko ha, July 27, inilunsar dito, sir. So, available na ito, sir, dito sa may Iloilo? Tama yon. Itong July 27 nga ay nagpunta dyan ang Board of Directors na UTOL at mga empleyado nito upang ganapin nga ang grand launching ng UTOL sa Iloilo. At hindi lang yan, kasama rin ang Bacolod diyan, no? Kasi ang LTFRB ay nagbukas ng TNVS slot na mga 1,600 franchise para sa buong Region 6. Kasama dyan ang Iloilo, Bacolod, Aklan, Capiz, Antique, at lahat buong Region 6. So pag ganito, sir, may dito na sa Iloilo, nag-ooperate na, sir, dito mula nung inilunsar nung July 27, attorney? Tama yon. Kaso nga lang, sa ngayon, hindi pa fully operational dahil sa simula ng pagbubukas ng opisina ng UTOL dyan, ay tumatanggap pa lang ang UTOL ng mga aplikasyon ng mga TNVS drivers operators. Para sila naman ay i-accredit ng UTOL bilang TNC at sila ay magkaroon ng prangkisa na ibigay naman ng LTFRB Regional Office dyan sa Haro, Iloilo. Okay. So, tapos, mahirap, sir, mag-connect sa ganitong app na to at sino yung kikater sa mga passenger natin? Hindi mahirap. Kaya nga ito isang makabagong transportation service na siyang inisip ng ating gobyerno na ang isang pasahero, halimbawa nasa bahay niya, hindi na kailangan lumabas ng bahay niya. Magko-connect lang siya sa app ng UTOL at ang UTOL ang siyang naman magbibigay ng TNVS driver operator sa kanya. At maghihintay na lang siya sa bahay niya. Bago nga dumating ang TNVS driver or driver sa bahay niya, ang maganda rito, malalaman niya na kagad kung anong sasakyan, anong kulay ng sasakyan, anong plate number, anong pangalan ng driver, at importante ay magkano ang pamasaheng babayaran niya. Kasama na rin dyan yung distansya ng kung saan siya magagaling at saan siya pupunta. Ganon din yung travel time. So, napakaganda, sir, ng dinevelop na app na to at thankful tayo sa LTFRB dahil inapprove nila itong ating UTOL app na to, sir. At saka, sir, nakikita ko napaka-secured ng ating mga commuters kung dito sila pupunta at papasok sa itong app na to, sir. Tama yun. Isa sa feature nga ng ating UTOL app ay makikita na kagad, maraming impormasyon na kagad makikita ang ating mga pasahero doon sa sasakyan niyang TNVS. At importante nga dito ay hindi na siya mahihirapan dahil lahat ng mga impormasyon na basic information na kailangan niya ay nasa kanya na kagad bago pa man siya sumakay ng sasakyan. Pati yung driver siya, no, may ideya siya kung sino yung kanyang sasakyan, no? Tama rin yun. Ang tawag naman natin doon sa kaya nga isa sa advokasya ng UTOL ay bigyan din ng pansin at importansya yung mga drivers natin. Ang tawag natin doon sa mga drivers na inaccredit na binigyan ng prangkisa ng LTFRB as TNVS ay sila ay Transport Network Vehicle Service drivers at sila ay gumagamit ng app ng UTOL. Kaya pagka may mga pasahero tayo nagagamit ng ganitong klase ng transportasyon, makikita nyo na yung sasakyan na dumarating sa bahay nyo o yung sasakyan nyo, ang tawag doon ay TNVS o Transport Network Vehicle Service na gumagamit ng app ng isang TNC o katulad ng UTOL. Ngayon, anong klaseng mga sasakyan to, sir? Included po dito yung mga private? How about sa mga taxis natin dito, sir, sa Iloilo? Membro po sila or paano sila maka-join sa itong UTOL app natin? Dalawang klase ang ina-accredit ng UTOL. Yung isa, yung PNBS. Isa sa mga requirements ng PNBS, dapat ang sasakyan ng may-ari ng sasakyan ay hindi
tatanda sa 3 taon sa simula nung ito'y magawa o ma-manufacture. Okay. Kaya nga, napakaganda ng programa ng gobyerno natin ito dahil ang mga pasahero natin, siguradong makakasakay sila sa bago, mabango at malamig na sasakyan, lalo na kung tag-init. Doon naman sa mga taxi, kasama rin sa transportation program ng gobyerno natin na ang utol o isang PNC ay mag-accredited ng mga taxi. Pwede din yan. Kaso nga lang, yun nga, dapat sila ay mag-comply doon sa mga requirements. Isa nga doon ay dapat hindi tataas sa 3 taon yung edad ng sasakyan o ng isang taxi. Napakaganda ng itong program at napakaganda ng ginawa nitong utol, sir, para sa ating aton mga riding public natin. At saka secured sila. So kung dito sa Iloilo mag-ooperate ito, sir, sigurado, sir, hindi mahihirapan yung ating mga riding commuters, riding public dito sa may syudad ng Iloilo. Ngayon, ilan na yung members natin dito, sir, at marami nang nag-join? Sa ngayon ay nasa process tayo ng pag-accredit ng mga TNTS operators at drivers. Sa madaling panahon, makakabuo na rin ng sarili niyang numero ang utol ng kanyang sariling accredited TNTS drivers operators. Anong months yung target, sir, na mag-open talaga dito sa public itong ating app na to? Siguro mga in 2 months time, kasi sa ngayon ay nag-accredit pa lang kami ng mga TNTS operators. Pag sinabi nag-accredit, kami ay tumatanggap ng mga aplikasyon ng mga TNTS operators, yung mga may sasakyan, at ito'y aming tinutulungan para sila ay makakuha ng prangkisa sa LTFRB natin dyan, sa regional office, dyan sa Mayharo. Once na sila ay nabigyan na ng prangkisa o pansamantala ay provincial authority, pwede na silang bumiyay sa kalsada ng Iloilo as TNBS at pwede na nilang gamitin din ang app ng Putol. Okay. Dito, sir, all over the Panay ito, pwedeng magsakay itong mga passenger natin? Oo. Kami nga ay bago nag-grand launching dyan, nauna muna kami pumunta sa Iloilo at naggawa kami ng sarili naming mga pag-aaral. Pinuntahan namin ang Iloilo, ang Bacolod, Aklan, Capiz. Nakita nga namin na napakaganda ng Panay Island para dito sa ganitong sistema ng transportasyon. At hindi pa halos napapasok ng mga TNCs ito. Mga ilan pa lamang. Okay. So kung going to Panay, within 24 hours yung itong operation ng utol, sir? Oo, 24 hours yan. At saka, sir, no, hindi, yung how about yung payment dito pag nagsakay ka ng utol? Sa ngayon, ang utol ay merong cash payment at saka sa payment maya. Pero inaayos na rin namin yung payment ng GCash, debit card at credit card. So, napaka-affordable at hindi napakahirap yung pagkuha ng app at pagsakay. Ngayon, paano kung ako may sasakyan, paano ako makapasok sa itong utol app na to, sir, at sa bilang TNBS? Anong mga requirements ko? Sige, gusto ko munang isabihin sa inyo kung bakit naisip ng gobyerno natin itong mga bagong business model ng transportation na ito, no? Pag ikaw ay may-ari ng sasakyan na hindi lalagpas sa 3 taon, ikaw ay nagtatrabaho, halimbawa, pagpasok mo sa trabaho mo, gagamitin yung sasakyan. Tas uwi ka papasok ka na alas 8, uwi ka na alas 5, no? In between those hours, pwede mong ipabiyahe ang sasakyan mo sa isang driver. Habang nagtatrabaho ka, ay ang sasakyan mo naman ay kumikita din. At pagdating ng alas 5, pag pauwi ka na, susunduin ka, pwede na kayo umuwi ng kasama mong driver sa bahay ninyo. So ito isang additional na paraan ng pagkita. Meron po bang sir, masasabing number of kilometers na dapat required ka? For example, may sasakyan and then hindi ka nakukuha ng driver, parang extra income na just like yung mag-office ka is from 7 a.m. to 5 p.m.
So, during Oo. that time, pwede kang mag-sideline from 5 p.m. to 10 p.m. Ngayon, mangyari, dapat po ba, pwede rin. sir, na dapat required or regular yung iyong pagbiyahe, na dapat within the day, meron kang target na limit na kilometers at target na passenger talaga? Wala naman, nasa sa iyo yun. Saka isa pa, yung kanina, nakalimutan ko sabihin sa tanong mo kung anong kailangan ng mga applicants natin, operators. Magdala lang sila ng proof of Filipino citizenship. Halimbawa, katulad ng birth certificate, driver's license, at iba pang mga government-issued ID. Kasi ito ay kukuha sila sa LTFRB kasi ng prangkisa. Isa sa mga requirements ng pagbibigay ng gobyerno ng prangkisa, dapat ikaw ay isang Pilipino. At aside dyan, sa proof of Filipino citizenship, ay dapat dala mo rin yung copy ng OR at CR mo na sasakyan. Kasi itong Utol app is purely Filipino yung nag-develop, sir. Tama yun. Ito ay nung kinonceptualize itong Utol, dahil puro mga Pilipino nga mga may-ari nito, hindi lang ito pang negosyo. Ito ay inisip nila ang kapakanan ng ating mga kababayan, mga kapwa natin Pilipino, na matulungan sila sa pagbiyahe, sa paggamit ng sasakyan na bago, at saka mabigyan din sila ng magandang alternatibo na mamili ng kung anong PNC ang gagamitin nila na makapagbigay sa kanila ng mas murang pamasahe, malinis at magandang serbisyo. Just like na kung marami kayo, makapili kayo ng ganito na may available na SUV. Just like kung dalawa lang kayo, pipili naman kayo ng mga sedans, attorney, parang gano'n, no? Tama yun. Alam mo, mabuti nga nagpunta ang mga may-ari ng Utol sa Iloilo. Kasi dito sa Manila, ang karamihan ng mga ginagagamit dito ay mga sedan. Para lang kasi dahil mga nag-opisina. Pero diyan pala sa Iloilo, miski sa ibang parte ng Panay, no, marami kasi mga turista din. Yes. Local or foreign tourist. At gusto nila, kung dumarating sila dahil pamilya, ay marami, more than 2 passengers o isang pamilya, 4. Kaya talaga bagay ang SUV dyan sa Iloilo as ay TNVS. Ito sir yung malaking challenge din minsan itong driver na to hindi naman alam siguro na may-ari na nag-aabuso siya. Paano sir na hindi sila mag-overprice sa kanyang mga pasahero? Kasi merong mga app na dito sa Iloilo hindi sila gumagamit ng app, nagpe-personal transaction sila. Paano natin ma-avoid ito, sir, sa Utol? Iyan ang kagandahan nga dito sa business model ng TNC, TNVS. Ang gobyerno natin, kasi ang mga TNVS, sila ay may prangkisa ng gobyerno. Itinadhana ng gobyerno natin yung mga rates sa may flag down rate yan, may including the per kilometer at saka yung time. Ngayon, lahat ng mga TNC ay dapat sumunod doon sa tinadhana na pamasahe ng ating LTFRB, no? Ang kagandahan dito sa TNC, sa Utol, bago pa man sumakay yung pasahero sa sasakyan, alam niyo na kagad kung magkano pamasahe. Ngayon, hindi naman pwedeng ang pasahero, ang driver kasi o ang TNTS driver, hindi siya pwedeng magsabi kung anong magkano pamasahe. Ang magsasabi dito ng pamasahe ay yung app ng Utol. Kaya wala siyang paraan para makapag-overcharge sa pasahero natin. Dahil hindi rin siya makakakuha ng pasahero kundi siya gagamit ng app. Yun ang isa sa mga features ng Utol. At hindi lang sa Utol, for that matter, lahat ng mga TNC, TNVS operations na hindi makakakuha ng pasahero ang isang TNVS driver sa kalsada na hindi siya gagamit ng app ng isang TNC o ng Utol. Itong paglagay na to dito ng app, sir, kinoconsider is kasi yung Iloilo at saka yung buong Panay is hindi natin makaita na umuunlad itong lugar dito, sir. Nagulat nga kami at namangha sa Iloilo pagdating namin dyan. Parang Manila, mas maganda pa sa Manila ang Iloilo. Thank you, sir. Kaya, isa pa, gusto ko ipagmalaki sa ating mga taga Iloilo, mga diyan sa Panay, na ako,
ay isa ring taga Region 6. Ang nanay ko ay taga Aklan. Kaya malapit ang puso ko dyan sa Iloilo, sa Aklan. At dyan sa Panay Island natin dahil ang nanay ko ay taga dyan. Okay. So, thank you for bringing utol dito, sir, sa area of Panay at sa buong Region 6. Sana po, sir, maraming mga taga dito sa Iloilo na mag-join at pumasok sa itong utol na to, sir, para sa kumbaga, sir, hindi masyado mahirap, hindi mahirap na transaksyon sa commute, kuha ng mga sasakyan sa ating mga riding public, sir. Tama yan, Mr. Esqueda, no? Hinihikayat ko ang mga kababayan natin, mga kaprobinsya dyan sa Region 6, sa Iloilo, Aklan, Antique, Capiz, sa Bacolod, sa iba pang lugar na sakop na Region 6, na tangkilikin nyo ang utol. Ang utol ay parang ano yan although siya ay acronym lang, no? Pero sa atin, pag sinabi utol, kapatid, kapamilya. At ang utol ay may pusong Pilipino dahil ang mga may-ari nito ay mga Pilipino, kasama ang inyong lingkod. At pinapangako namin na kami magsisilbi sa ating mga kapwa Pilipino. Okay. With this, attorney, magandang umaga po at maraming salamat sa panahon. Maraming salamat, Mr. Busqueda. Maraming salamat sa iyong mga tagapakinig at taga-subaybay. Batian si Attorney Orlando Ocampo, mga K5 sa sining utol app nga ginlonser dili nagligad sa aton sang Oktubre or sa Hulyo 27. Ang kanamiyon dire, balaan mo na K5 Lawrence mo kung mag-book ka, mabalaan mo na kung diin ka makadto, kung pilain mo sining presyo kag ang mas importante man lang dire, secured ang mga pasahero naton. Wala sang overcharge nga matabo, iban nga ni gina-off nila ilang mga app amo ning concern sa aton sini nga mga kauturan. So maayo kay gin consider nilang Iloilo ang magbutang diri. So may prangkisa, may rehistro. Damo subong nga maniga panakop ang ato sini gobyerno kinang aga. Ang aga pang LTO, ga panakop sa mga kolorom. Kaya yum kami ni K5 Jason kapag busina niya. Taralbo dayon ng mga tricycle naton. So kung kolorom, delikado do nga medyo bara-barato ini mga kolorom kung magkuha kita. Kag may ara naman nga nag-exist diri sa aton nya mga online app sa pagkuha sa mga salakyan. Diri sa aton sa Iloilo, nagsulod ining si Utol bilang online application sa pagkuha sa pagpahapos sa ato sini nga mga kauturan nga mag-travel all throughout the Panay kag sa bilog nga Region 6. Okay, kag all Filipino pa ini siya mga K5 ang Utol app nga ginlunsyar diri sa aton sa syudad sa Iloilo para mangin aware ba nang ato sini nga mga pumuluyo. Pwede ka makapili mo ni gani. Siling sang kilala ko, siling ko siya. Nga wala ka pa ibo niya sa lakyan kung gusto mo na magkasalakyan siling niya, wala ko nagsalakyan, kay nga diri ko makuha sa mga app nga ni. Makapili pa ko kung sino akong driver, kag siyempre lain-lain mo driver, lain-lain salakyan mo kuno Makuha man lang ko salakyan tapos igrahe ko, sila niya makommute na lang ko mga kaki-5 So amo na ang isa ka edisyon sa patigayon pagkuha sa mga apps nga ni mga K5 sa tion nga kamo ang magasakay diri sa may syudad sa Iloilo. Safe pa ini siya mga K5. I-try tabi K5 Lawrence, tawagan si Colonel Bayani Razalan, ang ato sining provincial director sa pag-designar sa iya bilang full-pledged na karon nga provincial director diri sa aton sa syudad sa Iloilo. Para nga may baluan ta anong mga dugang niya nga mga plano ka mga programa nga implementar sa bilog nga probinsya sa Iloilo. 26 million na sa 3 months pa lang, more than 26 million nga worth sang illegal nga droga ang iya nga na kumpiskar sa ato sining nga mga Ilonggo Cops. Do nga si Colonel Razalan pareho kay Colonel Coronica nagligad, hindi siya diri sa aton sa syudad sang Iloilo, pero nagpanerbisyo sila diri sa aton sa syudad kag ti amo ni ang manami do nga ti may mga ari man na diri sa aton nagligad ng mga naga exist sa may syudad sang Iloilo, pero ti amo ning gimbutang diri sa aton So ginakuan naton sila, ginapasalamatan sa ila sining serbisyo diri sa patigayon sang malinong kag matawhay nga syudad sang Iloilo nga probinsya
sa nga Iloilo, mga ka-K5. Ibalaon ta si Colonel Bayani Rasalan sa diligid lamang madugay diri sa ato sining pangalagad mga ka-K5. Gani, kumar na kamo sang inyong sining daily dose sang Klinika DTX 500. Klinika DTX 500 mataas sa mga blood sugar level, tumari na sang Klinika DTX 500. Kag syempre magga tumarman sang Klinika D3 Bio. Ginaubo ka mo, ginasipon, ginahilanat ka, ginatrangkaso, mag-inom, mag-maintain sang Klinika D3 Bio. Bakla nyo sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center, kag sarang pa kamo nga maka-join kag makapasakop sa ato sining Suki Ayuda promo nga ginadro diri sa K5 News FM, mga ka K5. Ara na si Colonel Bayani Irazalan, ang ato sining provincial director nga gin-designar na ni Governor Arthur Defensor, mga ka K5. Siyempre, hindi man magkalipat sa ato sining mga ka-K5. Samtang nagapamati ka mo, dira magpangapi na sang Klinika DTX 500. Klinika DTX 500. O, Klinika DTX Coffee Mix. Klinika DTX Coffee Mix. Mag-inom sa Klinika DTX Coffee Mix. Kay nakakapi na ka mo, naka-detox pa. Hindi ma-reach ang iyang number K5 Lawrence, alang-alang head. Oo. Oh, sige. Kung alang-alang siya, kuwaon tanay si K5 Aaron Rifuyo, dira sa may Tabukan, Mandurriao, para sa informasyon nga nakayo na ang dalan, dira Subong, sa may Tabukan, Mandurriao, nga ginreklamo nagligad si K5 Aaron, gini mismo personal nagkato dito, para sa sining dalan, ngati sus, sulumpaan man to nga. Nagareklamo ato sining mga pumuluyo nga hindi sila makaagi. Ginabaha pa ang dalan, pero nagligad na kalabay kami ni K5 Jason, ni K5 Ramilo. Kaya niya ara ng dalan uging kayo na nila. So kun way ni gin palabot diri sa aton ngin pabuyan-buyanan ining diri dalan sa Komisyon Sibil dio. Dalom la sang station de. Ang kontraktor ni nagligad ang bako niya gingamit ahay gakaukas ang sining mga roida ganito nga mga steel. Ti halos isa nakabulan ang ila sining agi diri sos ay sus. Do agi sang maramara. Oh, kayuhan nyo gani. Kay diri ka mo sa amon sa dalom, abi nyo absuelto ka mo diri. Oh, ang dalan na dira sa may Zaraga, 3 na ka-lane dito ang nasiminto, so mayo gid. Kay kun way ni palabot diri sa aton sa K5 News FM, way ni na pangaktuhan, ginapabuyan-buyanan lang ni. So, sa ibang dira ang mga ginareklamo, ang bungol man lang, kag hindi masyado makabati sa reklamo, ang alkalde dira sa may Banwas, ang Kalinog. Oh, pila na ka mga dalan nagkalaguba dira, pila na ka mga hindi masyado agyan, perwisyo sa ato sining nga mga pumuloyo, pero ang mayor sa Kalinog, bungol. Ilabi na ining reklamo parti sa mga quarry dira. Oh, mga howlers nga nagapatumbaya. Oh, duay ta gani may nabatian nga ginadakop dira illegal quarries may Banwas ang Kalinog eh. Oh. Ginakuan lang ginahuruhipsan lang duay gimi nadakpan dira. Manang panawagan man kita kay Colonel Bayani Rasalan. Sir, ang mga nagapatigayon sang illegal quarry dira sa Kalinog. Darodak pa man dira marang bali man si hiping dakpon kay mga pumuluyo dira makaluluoy. Oh, gipalabot naman na nagligad yung panawagan via Facebook. Balaan naman nagabasa man ni si Mirico Calvo. May mga warrior man ini siya pero nga man bungol si Mirico man. Oh. Ara na si K5 Aaron. Oh, leo gabi kay K5 Aaron. Para nga makatayo yun kita dari dugay-dugay sa ato sining pagpangalaga. Dala boton tama na. After kay K5 Aaron ang Oton Municipal Police Station. Diri sa natabo nga nga shooting incident mga ka-K5 nga sa diin niyog tungod sa niyog ang rason kun nga gin tiro sang biktima ang suspect sang gitiro niya ang biktima mga ka-K5. Naka-standby na sa linya si ka-K5 Aaron Rifuyo live dira sa may barangay Tabukan kag anong mahambal sang pila ka mga residente naton dira sang gin kay o kag naaktuhan na ang dalan niya gipalabot nagligada diri sa aton sa K5
News FM Iloilo. Nakasanbay na sa linya si K5 Aaron Rifuyo. K5 News FM Live Report. K5 Aaron. K5 Rob, good morning. Diri ka subong sa may barangay Tabukan, Madruyaw, no? Do subdivision pa sa gana, diri K5 Rob. Kung nadugduman liligad tuig, ang gin par reklamo na K5 Rob sa ibong programa nga ti ari ang isa diri ka subdivision ang lubog sa baha K5 Rob. Kag wala pa nag-iligan tubig, stagnant, ka K5 Rob. Pila diri ka mga balay ang apektado sadto sa mataas nga pagbaha diri sa ilang area. Pero subong K5 Rob sa nagapatrolya kita diri sa siyudad sa Iloilo, nalabayan naton diri ang ining ginreklamo sa imong programa nga ining subdivision na nagaatuban gid mismo sa Tabukan Elementary School K5 Rob. Makita sa aton nga live ang simentado na ginsimento na kuno K5 Rob. Kampiyon. Ginsimento na K5 Rob. Sunod rin siya initial information para sa ginabanta o kung estimated masobra 2 ka milyon kuno ang budget K5 Rob nga iya kuno sang barangay. Pero sa nakatlakat kita na K5 Rob. Sige be. Okay, nakatlakat kita. Kalapad yan bitakso naton. Kalapad doon niya K5 Rob ang nasimento na do mga do 2 ka dudwa ka metros sa K5 Rob ang kalapad doon sini tag tiari pa ng mga pogmas napakukas sa K5 Rob. Pero ang kung nato pang naton K5 Rob ang sa kilid sini nga tubig do ka nga sa Japon nga wala gilig. Wala gilig. Kasi piya ka mo man no? Tutangan na nila drainage ko na. Amo na K5 Rob ang ginakadismayan sa mga pumuluyo nga nagpa-semento sila sa nagabaha nga dalan nga lugar pero wala sang drainage, wala sing agyan ang tubig diri nga naga-stuck ka K5 Rob. Kasi to follow pa at ara may tamburong ara mo nila nga drainage Yes K5 Rob amo ni pero sa initial rin information na kuha naton ang pag-kot-kot K5 Rob pag niya makatabok tibala sa Tabukan Elementary School ang drainage. Why ko naman daras budget tingon na K5 Rob? Bot sugi daw naman balon ko tani nga mangkotnon ta ka ko na dalas budget. Wala man daras budget ari tamburong. Duwak tamburong ti ari naga tusmaw na diri sa Lamawan K5 Rob pero ti naga-lakat kita bla. Namin ang next nga headlines nahuman na gidman pero wala madala sa budget ang drainage. Ano pares man to K5 Rob sa kilala at ito lang ginyaw-yaw to ni sang ligad to nga to ay K5 Rob. Drainage system to nilustar itong kwarta to no. Doon. So area K5 Rob ari nagkalakat-lakat kita mo na ni ang last kung dead end there is ang subdivision sa mga panimalay. Makita K5 Rob amo pag ni nga portion ang wala madalaman sa budget. Ano tanawa ba na K5 Rob po? Gani may tubig pa na daking kabos ang 2 milyon na. Kabos kung naman amal ka sa mga residente di kabos giding ginabanta masobra 2 ka milyon nga pondo K5 Rob. So diri lang asta kag ang ginakasubo diri sing iban ay ti ang kaperdihan sa negosyo ti may mga apartment diri K5 Rob kaya wala na ginaistaran tungod sa ti nagsulod ng tubig sa ila diri tagsa ka mga apartment. Tapos may mga balay diri K5 Rob kay gin-abandonar na lang bala. Kay ti hindi na mapuslan, hindi na mapuslan ang pagsinarayo nila diri ari makita ta. Ami ang sabaw sang tubig do sabaw sa nila agadas Tabukan no. Amo gani. Bagay ni peg. Ara man ang sigap sa lina gaana. Amo gani K5 Rob. So kung makita tayo, may mga balay diri sus kanugon, K5 Rob kay may siling kita nga puloy-an ti kadamo di sa mga memories sang pamilya ni nga nabuo diri K5 Rob. So ay gibang iplanuhan ang pag-obra no? Amo nga K5 Rob ang ginsulin diri sang mga tagbalay nga kung tani nga kung nagplano sila kung ang balada gid kuno nila K5 Rob ang problema baha ti ang tani ginakip na sa solusyon ng pagpataas ang dalan amo ang paghihimo sang drainage system la K5 Rob. Kay ang wala pa na diri K5 Rob sang una nagabaha gid maging tudlo sa aton diri
ang tagbalay kay na sa ninon ano naton nauya man sabi nga adlan kay Fabrao kung basi kung balikan sa kunobla diri kay Fabrao sa ginapunduhan diri sa mga tamburong ari may pader na diri kay Fabrao may pader nga iya diri ka gasoline station nga ti amo ni ginalabayan diri sang tubig gid nya baha lapos na didto sa may barangay sa Napael Manduryaman kay Fabrao pero sa simento na diri kuno amo na to ang umpisa kay Fabrao sa dilubyo nila diri o kun hindi na mapusda ng pag-anto o kun ang pag-anto sa tungod sa pagbaha tungod na wala na agyan ang tubig diri kay Fabrao. Ti way gid naman talapang dani kapitan daway niya gina-observe sang gina-construct kon anong sitwasyon sang mga pumuloy naton. Dala do kati may gindalaan project pero ti lang tawa bala kay sa gihapon ang ato sini nga mga pumuluyo ang kwan ang gantos dira. Yes, amo gid kay Fabrao. Pero tigwaan ta karon makakuha sang pahayag ni Kap Montelibano dere sang barangay Tabukan Mandurriao. Natoy diri sa pagpasimento ti ginaligar sa mga residente dere nga ti kapos ang budget ako na kulang ang budget kay Fabrao. Ari ba si Sir? Sige lang gamay lang nga reaksyon na toy diri sa pag simento sing dalan pero ti way sa gapon apsa ng tubig. Kaya mo na Okay, si K5 sir ko sa K5 mo sa family sa ireklamo mo sa K5. Oo. Kaya mo na yung problema na siminto na may tamburong pero way lapsan tubig. Hello sir. Din amo tong itudlo ni K5 araw nang pwedeng malapsan to sang tubig. Oo, amo dito. Oh, sino ni kapitan das Tabukan na? Si Kapitan Wangwang na bla. Siya tagiya sa linagaan no? Si Kapwangwang Montalibano. So siya nang tagiya sa linagaan das corner no? Uway lang ko ka malo sir. Okay. So ti kay gin kay pero amo magyapon tubig magyapon pero ano aga pasalamat kamo tani kay may proyekto may dalan na. Pero ang isa na lang ka perwisyo ang tubig na lang ani kundi ni malusot. Amo gani ang problema da. Oh. Kaya bala mo sir ang tubig ni sir nga gabungga sa mo di magalin ko sa building nga taas da. Diri pa nagaboy tapos ang dito sa may Muller to sa may highway ito bla pa Mandurriao na. Diri man nagailig sa amon. So salod nyo gid tanan-tanan do catch basin go anyo. Oo. Iba lamang na guro ni kapitan ah. Hasta sa likod to sa may Kalyon sito mo man. Diri man tanan. Oo. Ti kabay pa nga makuana kung na solusyonan ang dalan dira kag na semento by the next mga binulan hopefully nga matalupang daman ni kapitan dira kag maidiyahan ang baha dira sa inyo sining barangay sir. Oo. Salamat kita. Thank you kita. Okay. Sir, ano yung pangalan mo sir? Vicente Ombiga. Vicente Ombiga. Sige sir, thank you kita. K5 Rob. Sige, Sabutan natin Mayagid, mayagid. Oo. Tingman ta gid malabot diri si Kapa Wangwang Montalibano na toy diri sa reklamo pagid. Nga ti una nga gin reklamo tungod sa pagbaha, sa pagdang reklamo nga way agyan ang tubig baha nga mo ang nagapanto sila sang pila ka mga Tinoy K5 Rob. Okay, salamat K5 Rob kag ini nga reklamo ginandon ang grade sang kaalawan sa DTX Coffee Mix marami kapiyon subong nga agagid kay ti kung gusto mo mag-sexy imnani kag para man sa may mga diabetes nato na makuturan gani nakakape ka na naka-detox ka pa. Kopod sa patrol si K5 Jason Talaron. Ako naman si K5 Aaron Refollo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. K5 News FM Live Report. Salamat gid kay K5 Aaron Refollo, kontak-kontang Uton Municipal Police Station. Sa sining natabo nga shooting incident bago naton kuwaon si K5 Nick Tiprado. May dalan pero ang drainage ang kulang. May tamborong pero ang mamangkot san o ina igatakod. Sa kay Kapitan Wangwang Montalibano Kap. Thank you kay ginbutangan na dalan ginbudgetan sang barangay. So what's next? Drainage. So sano naman ang drainage? Mga lawig man gawa nga mga binulan way magid na tuigan na. Mga 6 to 7 months. Bag-o nga nahuman ang dalan na dira sa dangop diri sa aton sa K5 News FM Iloilo ang ining reklamo sa mga pumuloyo. So 2 million human ang dalan. Part sang 2 million garing wala sang part sa 2 million nga nadala ang drainage. Siguro nadala lang ang tamburong eh.
Pero wala madala ang drainage nga gin-install. Nga i-install kon tani nga may ara na tamburong. So sa liwat mayo gi kay laboton liwat ni K5 Aron si Kapitan Wangwang ara lang na sa linagaan da. K5 Aron bala na ni K5 Jason ko din linagaan ni Kapda. O ara man na si Kap mangkuta bala kon nga wala madara sa part o kung nadara sa parts ang 2 million pero san una kag ang kabos dito sa punta ano naman ang plano subong ni Kapitan damo na budget subong sa City Hall ara ganin nalagyo sa ospital to nga gintiro sa may molo kagamay man nato sang 56 mil nga to makadto tong pamilya kay Mayor Jerry kay gabo subong ang kwarta amo man sa mga barangay kapitan abi patigayunan nyo na nga mabuligan da hindi nga ginauna nyo pa inyong burugasan unahan nyo bala na yung mga pumuluyo nyo subong kagbuligi sila para nga kagamay ni sang 56 mil nga ni para nga mabalaan nila nga ari ang gobyerno nagapinerbisyo sa aton hindi nyo man isala nga gintiro siya kung gintiro man siya kung may sala man siya bulo-buligan ni subong kay nagabulig kita ang bulig naton bala same man sa kay Congresswoman Jamjam Barunda ang bulig naton bala nga mga kubos ni nga gabot sa punto nga malagyo sa ospital abi atenderan nyo anay ni sila subong kay sila ning nagakinahanglan sang inyong nga bulig ang politika na ya after filing kung magkampanya dira na kamo ya bo subong niya kay temprano pa nagapahalata na kamo abi ngaring mo ning realidad sa aton nya pamulitika kada corner may ara nga tarpaulin. Ang gasto niya sa tarpaulin dako yung gasto niya sa mga pumuloy anay sa subong nga kinanglan. Di ba K5 Lawrence ara nang Uton Police Station? Why man nagasabat? Budlay sila pang kontak ko na para nga may baloan taning natabo dito nga kuno nga shooting incident kagapon dara sa may Uton mga ka-K5. Why gigasabat? Sige si K5 Nicknick na lang. Sulod na di K5 Nicknick. Okay, alang-alang si PD. Why man gasabat ang ato sini nga Uton na Municipal Police Station. Storyahan ta ang pagdaog ni Kaloy sang sining gold medal sa Olympic mga ka-K5. Kag anong pang mga at stake subong diri para sa aton kasi si nagpaalam na mo. Sulod na di K5 Nicknick. Hindi na siya. Ari na sulod na di kay nakita sang duga nga gold courtesy of Carlos Yulo mga ka K5. Hindi na siya. Kay parang makatapos na tadiyo na naman mga sulod na di Ma-birthday ka na, boss. Ari sa mic number 2 ka asa na number 1 aras po. Sige tunga ka damo sa mga classes ang gymnastic. Din diri nagdaog si Carlos Yulo. By the way, ano aning mga types of gymnastics K5 Nicknick? Kaina nag-research kita ka K5. Nagpanalawsaw kung sa hiligay nun pa. Nag-gymnastic ka man? Kasi mga 1-year-old, 3 years old, kaso kayo nag-edad kita ka K5 Ralph. Pura nagpaiway na lang kita ka K5 Ralph. Oo. Sa base sa aton nga pagpanalawsaw. May 3 kita ka mga klase sang gymnastics ka K5 Ralph nga nakita kaina. Una na dira ang artistic gymnastics kun sa diin nga nagdaog or sa diin na naga-join bala si Carlos Yulo ka K5 Ralph. And then, may araman sang rhythmic gymnastics kag may aerobic gymnastics ka K5 Ralph. Sa artistic gymnastics, under dira ang ang floor exercise, ang vault exercise, kag all-around exercise ka K5 Ralph. Kung sa din nga naga-join si Carlos Yulo, ang pambato sang Pilipinas nga nagdaog sa kahagabi sang bulawan nga medalya, una-una gid nga bulawan nga medalya para sa pungsod Pilipinas sa nagapadayon nga 2024 Paris Olympics ka K5 Ralph. Ano niya rhythmic? Ang kay Carlos Yulo, artistic gymnastics,
Artistic gymnastics Amo ang ning artistic anong nabilong dira sa artistic gymnastic? Ang sa artistic gymnastics ka K5 Ralph, amot ni ang na mention naton kaina, amo ni ang men's floor exercise. Ang floor exercise ang all around kaga vault ka K5 Ralph. Kung sa di nag-perform si Carlos Yulo. Oo, ang amo na gani kahapon nakita naton ang mga routines bala ni Carlos Yulo ka K5 Ralph kung sa di nagalinupad-lupad si Carlos Yulo sa hangin. Sa nakaligad nga adlaw nag-performance si Carlos Yulo sa all-around exercise ka K5 Ralph. Sa all-around exercise may pilato ka aparatos nga si Carlos Yulo. Isa na dira ang pommel horse bala ka K5 Ralph. Ang ang mga gin-perform ni Carlos Yulo sang tinalikdan nga adlaw ang sa rings ka K5 Ralph, sa vault, sa parallel bars, horizontal bars, kag floor exercise. Sa all around tanan-tanan gid ka K5 Ralph nga mga exercises gin pang perform ni Carlos Yulo sang tinalikdan nga August 2 ka K5 Ralph kung sa di na paslawan ini siya nga makakuha sang medalya ini bangod ang isa sa mga aparatos bala ka K5 Ralph ang sa pommel horse nahulog ini siya or na outbalance wherein ang score nga nakuha ni Carlos Yulo is 11.900 points ka K5 Ralph compare sa mga lima pagid ka mga aparatos wherein wala naganubo sa 14 to 13 points ang nakuha ni Carlos Yulo. So sayang ka K5 Ralph. Pero pasalamat man kita sa gihapon kay kagabi nakakuha 15 points gid ka K5 Ralph ang nakuha ni Carlos Yulo. Nagpanguna gid siya ka K5 Ralph sa may floor exercise kagabi ka K5 Ralph sa artistic gymnastics. Ginpang perform niya na carry over day ang points o kung wala lang? Wala. Lain ang sa may artistic gymnastics sa sang floor exercise, lain man ang sa may points sang all around kag lain man sa vault. Kag ang vault gali ka K5 Ralph para nga ni Carlos Yulo finals man ini karon sa gabi alas 11:30 ka K5 Ralph. So bantayan naton kung makakuha pagid sang dugang nga medalya si Carlos Yulo para sa pungsod Pilipinas ka K5 Ralph. So mo ning bilang gymnastic case hindi labla siling gymnastic alone lang. So damo ni siya sa mga exercises. Yes. So kung athlete ka, hindi siling isa lang. So may tatlo nga naka-gold nga naka-stake para sa imo ko sa gymnastics ka. So kung makuha mo dito na makakuha ka sang gold. Ay, hindi ka K5 Ralph. Hindi may individual ka kung makuha mo ma-perform mo tanan gold, may tatlo ka golds, di ba? Damo na. Oo. So mo naman sa running events nato, hindi siling nga dalagan siya. Oo. So may dalagan, pwede ka makakuha sang gold sa 100 meter. Oo. 200 meter dash, 400 meter dash, kag may makuha ka nga relay. Oo. So kung makuha mo may apat ka gold. Pero subong ang gold ni Carlos Nicaloy is sa artistic. Sa artistic gymnastics. Sa artistic gymnastics under ang floor exercise ka K5 Ralph. Okay. So at least klaro ha nga mo nang iyang gindagan. Oo. Okay, hindi siling alone niya gymnastics. Yes, Part. ka K5. Okay, Part. gymnastic, mambaga Under niya. sa artistic gymnastics. Oo. Amo na. Oo. So si nagpaalam na. Nagpaalam kagabi ka K5 Ralph kanugon kay quarterfinals na. Kung for example, kung nagdaog si Carlos paalam kagabi ka K5 Ralph, makasecure man kun tani kita no sang dugang nga medalya kay after sang quarterfinals, semifinals, pareho kay Ira Villegas kaina sang kaagahon. Daog siya ka K5 Ralph. So secured na ang dugang nga medal para sa pungsod Pilipinas. Kay naka-abanse na si Ira Villegas sa semifinals sang 50 kilograms division sang women's boxing ka K5 Ralph. Win or loss, silver na yakwaon. Bronze. Bronze. Oo. Win or lose. Bronze naman. Kung magdaog siya ka K5 Ralph, it's either mas mataas pagid sa bronze, it's either silver or gold. Oo. Kay at stake na siya for silver, so ma-fight siya for bronze. Magdaog siya sa bronze, ma-fight siya for final, amo ng gold. Na-check to? Yes. Okay, mayo yun. Oo, mga amo na ka K5 Ralph. Sa bantayan naton kay ang hampang ni Ira Villegas is sa August 6. Same as man kay
na kay Nasty Petisyo karon man sa subong nga adlaw ka K5 Ralph ang hampang ni Nasty Petisyo ka K5 Ralph ang balantayan man nga ano tapos subong man nga adlaw mag-umpisa man ang kampanya sang duwa naton ka mga athletics sa running ka K5 Ralph si Lauren Huffman kag si John Cabang ka K5 Ralph si John Cabang 100 meter hit 1 si Lauren Huffman 400 meter ka K5 Ralph sa hurdles. 400 meter hurdles ka K5. Magambal ka nga hit, amo naman siyang hit. Okay. Ang hit, prasabi, may isa ka mo kagatos na karon nga nag-intra. Oh. Okay. Sa inyo nga hit, may ara ka mo nga tag walo ka runner or siyam, depende kung pila ka runner sa Olympics subong, 7 yata, every lane. 7 or siyam. Sa hit nga ni, hindi sila nga magdaog ka sa inyo nga hit, ikaw na ang madalagan for final. Oh, gina-consider na inyo sining oras. What if may by batch ni? First batch bi karon ka sa hit, inyong hit ikaw nagdaog. The second batch ang hit, may mga naperde dito pero mataas ang ila sining mga time or manubo ang ila sining mga time. So, pwede consider nga wala ka madala sa inyo sining batch. So, amon ang time di rin ginabasihan. Hindi sila nga nag-gold kada kuno nagtaog ka. Ang time dira ang ginabasihan sa kada hit kay K5 Nicole. So dapat manubo kag ang imo sining oras sa inyo sining hit ang importante dira sa tanan. Kasi mabit mo ang kay Bolto nga 9.6 something to ikaw nang ma-break mong world record sa 100. Sa hurdle naman 100 o 400. 400 meter hurdles. 400 meter Sa hurdles. babae na ka K5 Ralph. So good luck sa ato sining mga runners. Ikaw yan yung mga sports. Table tennis. Table tennis ka balo ka. Oo, di ka kabalo kita mag-table. Boarding nga table tennis, way ka magampang. Tingin mo naman ako tig-kontra. Tiyang panganta ka ron. Pero ang klaro, boss nga, birthday mo yan. Mapila ka na 18? Ay, das di siya. Happy birthday lang ako ng bal ni board member, Dennis. Valencia. Salamat, Gid. Yung kay nakadumdum. Salamat kay K5 Nicole. Sige, ang ini nga balita ang kinadulong sa inyo sa DTX Coffee Mix. Nakakape ka na, naka-detox ka pa. Kagini si K5, Nicole Castañeda Prado para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko, kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Salamat kay K5 Nicole Prado. Nakita na gid man tong naalo mo sa may kuan sa buhang. Naglutaw na lang siya kanay kung siya kay 5 Jason pa. Mayo man kay malampasan 12 oras kag ma-rescue siya. Sige. Salamat gid sa inyo nga pag-upod kag pagpakigbahin kilit anay kita karon sa gabi sa harana sa K5 las 7 hasta alas 9 sang gabi mga K5. Tangalan sa ako sining nga technical partner dire ka K5 Lawrence sa Soliman sa amon nga area manager station manager ka K5 Ray Umalay kag sa amon nga chief executive officer sa K5 News FM Iloilo, K5 News FM Philippines Dr. Ramil Itang Oy. Ako naman si ka K5 Ralph Dili Mosqueda nagabilin gid sang mensahe. Smile while your teeth are complete. Para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama,